ndra'aga, me tebua ndra'aga mege, ba no matou'ö ndra'aga ba dangama. Irege tola öbe'e khöma wa'ohahau dödö ba zi sandrozi fanöma. No marugi hare-hare nomo ndra satuama ba nahia andre. Ba ma'andrö saohagölö me no fasao ndra'aga si fao fa'ohahau dödö. Andrö ya'e ndra'aga ma'afefu. Da matou'ö ndra'aga ba dangamö So'aya, ya'ugö be khöma wa'ohahau dödö ba wamaluama halöŵö si sökhi ba zi ma'ökhö andre. Mendrua manö, me si te'u'u ndra'aga sa'ae dania ba nomo khö ndra satuama sowatö ba nahia andre, ba faduhu dödöma So'aya, wa so fa'ohahau dödö ndra'aga ba wöitutu-wöitutu halöŵö ba zi ma'ökhö andre. Fangandröma da'e ma'andrö ia, ba döi Zo'aya Yesu Keriso sangorifi ya'aga. Amen. Lau, da tatema domeda, matötöna khö ndra satua ira matua dome, mato dalima so naha si no lasediakan ba da'a, ba da'ö dania ta'agö, dan khö ndra talifusöma Tomi, si no ofeta ba nahia andre, so naha si kosong ya'ia tanö fönama andre, dan tola ta'iagö da'ö. Khö ndra satua dome, sara, dua, tölu, öfa, lima, ena'ö tola ta'iagö nahia si no lasediakan. Si manö göi khö ndra satua matome. Si oföna ma'andrö lö bolo dödö ndra tomema, na nahia si no lasediakan ba nahia no fagabö-gabö si'ai. Si oföna ma'andrö wa ebolo dödö. Na so nasa gurusi si masih kosong, tola manö tatempati dödö. Ira matua tome si lö naha ba da'e si sa tola ta'agö nahia tanö ba gabölöma andre, so nasa gurusi si masih kosong. Olá. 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 Susunan acara pada pernikahan Olinia Lembu, S.Pd.K., dengan Christian Metatema Zebua, S.Pd., Sabtu, 15 Juli 2017, Desa Sogayadu, Kecamatan Sogayadu, Kabupaten Nias. Satu. Yesu, wanuru faebua dödöma. Yesu. Saohagölö ginötö si no mutenge khöma moroi ba sanoro protokol. Ba fatua lö fa'ema zi sambua fehede ma dödö sambe si no matölö föna wi ba da'a. Ba zi oföna ua, ira talifusöma kedua mempelai nifosumange. Wangowasa, ani ba guna wa'orahu ita ba nahia andre. Andrö börö zi manö, abölö töra wehedema ba fuli wa'owai ita fefu. Ya'ahowu! Baik, sekarang kita masuk pada acara yang keempat, acara adat bagian A, pangurakan. Ini ada Ibu Ina Charles. Lanjut. Ibu Ina siapa? Ibu Ina Mika. Hah? Kak Ina Kami udah kota tuh. Main lagi pulang. Iya. Ya, lain tunggu, Pak. Tunggu, Pak, tua. Si oföna siae. Bapak. Apa ada namanya kamu? Ya'ugö pandu ko dapat keluarga dan mau. Bapak Maemi. Pada macam dan ini jaga damai. Ira Bapak Mawisa. Dan seterusnya. Ira sibayang. Ira sibayang, ira sibayang. Oh, kena mic, boy. Ama Sote, Bapak Ibu Mila. Baik, Ega. Ega. Udah. Ya, bisa, oi. Ya, bisa. Tahu talu. Ufaigi ira tomena, abölö tema wangowai. Da börö mitai gerak. No daji da mene mino boji satu, ufaigi dana no talu. Wara mitai gerak, uma, aku baterai. Aku baterai. Berarti dengan salah begitu, Mak. Salah begitu. Berarti saya bawa ini damai. Ya? Ya, bisa. Ya, bisa, Mamalu. Ya, bisa, Nenia. Ira sibayaku no suami. Ya'ami tome. Ya'ami tome. Ya'ami tome. Ya'ami sagini. Ya'ami tome. Ya'ami sangowalu. Ya'ami sangainia. Ya'ami tome. Ya'ami sangowalu. Ya'ami tome. Ya'ami sangowalu. Ya'ami tome. Ya'ami sangowalu. Ya'ami tome. Ya'ami tome. Ya'ami sangowalu. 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 Laŵa'ö, ena'ö sowatö ndra'o, me newi döi tome ndra'o. Lau wa ita tome. Ya'ami tome. Ya'ami sangowalu. Ya'ami tome. Ya'ami sangowalu. Ya'ami tome. Ya'ami sangowalu. Oh, ya'ami tome. Ya'ami tome. Ya'ami sangowalu. Ya'ami tome. Ya'ami sangowalu. Ya'ami tome. Ya'ami sangowalu. Ya'ami tome. Ya'ami sangowalu. Haliwagu da sangowalu tome. Telawa-lawa mi. Nibosumangema Bapak Kepala Desa Lulugu 1. Nibosumangema Bapak Ibu Pendeta, sungguh-sungguh ya. Nibosumangema ngasi wa'uwusa, ba mbötösa, ba fa'atalifusöta mafefu khöra satuama, keluarga besar moroi ba Leweguwu, nibosumangema ira perangkat desa, he ba Leweguwu, ba si manö ba Jogai Adu. Nibosumangema ira tokoh masyarakat, he göi moroi ba Leweguwu, ba moroi ba Dome, moroi ba Jowatö, ya'ita si no hulö ba zi mafada. Nibosumangema ira toniwa, ba ama ina talifusö fefu si no hulö khöda ba zi mafada nibosumangema. Föna wangafa'ema zi sambua fehede, ma'owai ita fefu, ya'ahowu. Lau, da kaua modadao khöda ni'owai. Ya. Ba ma'andrö khöra satua ni'owalu, si manö göi marafule ena'ö lahalö nahiara ba pelaminan, börö me no lasediakö, ba harus la'iagö. Lau, da matohugö, gasa-gasa da'ö. Ira satuama mafefu si no owulo ba nahia andre. Si oföna ta'andrö saohagölö khö Lowalangi, me no itolo ita, irege no faoma owulo ita, si ha'uga ngasi ba zi ma'ökhö andre, si fao fa'omua'ö dödö. Ba si oföna, mafuli mafaehagö ua ba wa'uwusama andre, börönia göi, heŵa'ae na no fa'uwu'ö zalawa Jowatö mege, moroi khö zatuada Kepala Desa Leweguwu, ba börö göi me lokasi andre no so ba Jogai Adu, ba mafatunö khöda fefu wa acara pernikahan si mane da'e sa'ae, ba lö perlu tabaso pengumuman. Ya, böi manofu-nofu ndra ama ina ba talifusö fefu dania, hana wa lö labaso pengumuman. Andre mege me labörötaigö kata nasehat, ba andrö ma'owai ena'ö möi föna ba pelaminan ni'owai. Börö da'ö, lö fasala da matohugö, ba zi ma'ökhö andre owua-wua dödöda ba wangondrasida nahia andre, he göi Tome ba mendrua manö Jowatö. Börö wa zi mane da'ö, no tarongo sa'ae mege aboto ba dödöda no ifaehagö salawa Jowatö moroi ba Leweguwu, bahwa famalua falöŵa ba zi ma'ökhö andre, ba pihak Jowatö hulö ua no modua ngasi, börönia, talifusöda ni'owalu andre, börö kependudukannia ba Desa Leweguwu, ba da'ö göi lafalua walöŵa andre ba Desa Jogai Adu. Ba börö wa'asara dödö, ira talifusö, moroi ba Leweguwu, si manö göi ira satua ba Jogai Adu andre, ba no lafalua lala halöŵö ba zi ma'ökhö andre, lokasi Jogai Adu. Heŵa'ae na ya'aga dalam posisi Tome, ba lö fatiba göi na faoma mabe'e wehedema. Börö da'ö, ya'aga Tome ua, Maserakö ndra'aga ba nahia ba zomasi. So'aya. Khö dalifusöma göi ono matua, ya, ena'ö na möi ba kantor laŵa'ö, ya, na so hadia ia niŵa'öda ba kantor, ba hadia ia, maka so istilah saling menghargai. Artinya, ketika saudara dania, ya, talifusöma ono matua, falukha khö ndra talifusöma fefu, töra-töra khö ndra sibayada, ba fefu sa'ae dalifusö, böi anggap dania börö me ba dalu danö ba anggap sepele manö. Tetapi ena'ö saling menghargai. Da'ö dötönaföma ma harapanma khö ndra talifusöma ma'afefu, ena'ö owua-wua dödöda inö ba wamalua halöŵö ba zi ma'ökhö andre, ba ena'ö fefu hadia mene-mene sa'ae si no lafaehagö ira satua, ena'ö tola mitanö ba dödömi, sehingga ifahowu'ö ami Lowalangi. Akhir kata, ya'aga moroi ba dalifusö mengucapkan selamat menempuh hidup baru kepada saudara Oli Nialemu dengan saudara Christian Yatatema. Semoga menjadi keluarga yang baik, santun, dan soleha, menjadi contoh dan atau teladan di tengah-tengah masyarakat. Demikian kata sambutan mewakili talifusö, na so hede masih lö enahöi ma'andrö wa'ebolo dödö, ba mafuli ma'okhai ita ma'afefu. Ya'ahowu. Salam. Terus saohagölö. Mo'agabe-gabe manö wehedema ya'aga niha. Börö da'ö, fatua lö ubayagö sambua fehede, me no latehegö ginötö da'ö mato 2 jam, masa pada mato mangetehegö khögu, ba soföna nifosumangema selaku ama ina Eni. Banua Guru Sara, ba same'e nihalö onoda ba zogaya dua de, töra-töra ira onoma. Sawena mangosamba'ö keluarga besar nifosumangema. Eluahania ira onoma andre dania sawena. Ba mendrua manö nifosumangema Bapak Kepala Desa. Eluahania angalulufi khöra. Angalulufi khöra. Töra moroi ba zi Malis. Töra moroi ba zi Muju. Yo töra nyowi. Irugi da'ö nasa si bawo ka bapau. Mugi-mugi dania ijadi khögu. Ya'o si tölu ba lima. Dawa mofanö domeda. Mugi dania la. Lö u'ila da ba uta'ö. Ifatörö manö dania khögu. Iluania tanda-tanda da'ö akhirnya göi da'ö. Ufuli wali wa'ögu, i'otarai nyowi, böi kaoni la'o. Zi daöfa. Tanögö ba börö dödöu ya'ugö ono mamatua. Ira onoma göi. Ono matua, Ama Wisi, Ama Soto. Ba Ama Postel. Böi mikaoni la'omi. No sa'ae tölu möi da'a. Tölu, dania föna ndra'o ulakha'ö, ulakha'ö. Böi mifala'ö. Aröu gotalua zi fala'o. Aröu, na upamania, börö gamakhaita, börö gana'a wa tola fahalö ira nono matua nola. Na si ba talifusö, ha ba bosi bulu nohi erai. Bulu nohi, andrö utötöna ba nonoma. Ono matua. He Ama Wis, tölu ndra ka'au, ma ira akhiu si no sa'ae irugi da'ana, ba fomaha ndra akhiu si datölu. Böi mikaoni ira la'o. Asabalö ka'a-ka'a, ba akhi göi nakhi. Berarti na ikaoni la'o ami. Ikaoni la'o, eluahania fadödrö. Fadödrö. Hadia börö da'ö? So ba gamaedola. Sökhi fadödrö babai. Sökhi fadödö la'o. Maju-maju göi dania na möi, maju-maju göi na so. Eluahania tenga na mifaluami. Tenga. Eluahania fahasara dödö. No mitandra i'otarai nowi, lö si faboha ndra'aga nasa ba fao, mugi dania. Fabali tandre, ba mucuria dania ba mirongo, na hewisa ubobo irato ba danö. Ba wangalui dania, ena'ö be'e khögu zi matoma si no iŵa'ö. Börö da'ö, Hede guna mungkin oya zinangea fasaule, oya zinangea fatiba ba dödö ndra talifusöma, ba zogaya dua de utötöna. Ira manö khö ndra satuama ba gefe guru, mungkin na so zi fasala. Si lö fakönna ba dödömi, u'andrö fasumange, sebolo tödö ami ba wehedegu andre. Ufuli uŵa'ö ita fefu. Ya'ahowu! Salam! Lau, lö si manö ba sambua ma'arö saohagölö. Si no ara utötöna, no ara ubase'ö. Irugi ma'ökhö tefalua walöŵada, darua ita tefahowu'ö. Fongambatö si bohou, sa'ae zi no takhamö. Ya'odo wöfödöla no sumö, si no ifaböbö sokhö. Ya'e dödögu da'a, ya'e wa'omasigu utoa khöma. Ohe ndra'o da'a, ohe do ba nahia si so ya'ugö. Na inötö tosasa, böi faoma so khöda sambua nahibö. Me no lau dödöda, mege ba wamobörö, tafalua wongambatö. Fongambatö si bohou, sa'ae zi no takhamö. Ya'odo wöfödöla no sumö, si no ifaböbö sokhö. Ya'e dödögu da'a, ya'e wa'omasigu utoa khöma. Ohe ndra'o da'a, ohe do ba nahia si so ya'ugö. Na inötö tosasa, tefalua-waluada, darua ita tefahowu'ö. Fongambatö si bohou, sa'ae zi no takhamö. Ya'odo wöfö, döla nosumö, si no ifaböbö sokhö.